Por favor, don Javier Sánchez Ramírez, del Club Atletismo, gracias por secretaría. Juan Javier Sánchez Ramírez, Club Atletismo, gracias por secretaría.